Dikgang ka bo di balwa ke thusolo a galetlhoma jaanong modimo mmiditse. Go utlwala mosumo a seroma moaga go lentswe le tlhagelela. Tshika tsa pelo di ntse lefuto mafaratlhatlha-tlhakatlhakano a tlhaloganyo e tlhokileng tlhaloso. Masa a sele re tla go tlhoka lela ka mmamoso. Ntse la gagwe tidimetsa makgabana mogatla a pitsine le ntshhabana ba phefo. Ke ra gala o tega a kurutla mokonkuru a go konkuretsa mafoko. Mositla phala theledi a go rela ikgatlha ka mafoko. Segwana se metsi a bokhukhu jaanong losolo go utswile kgabagareng pa lefatshe e fetogile mokhukhu. Tsebe di lla se kwakwalla seroma mo a sa tla sa nna bodutu. Botshelo ne e leng ka bonyelela ka ponyo a leitlho. E tere tshela firikgong go a go tsena mopitlo. A na phokotse go tshela o dithetsenyana wa morago dintša di a ne di sa le di mmone. Losolo butse kgokgotsho lo reletsa fela ba ba nang le bokgoni. Go setse rona bophomphokgo ba ba maithukuthoma be ba go rata kgandisa ba le bagana. Mme lesong rotlhe re a ya legodimong santse re tla kgotlhagana. Go leka poko seroma moeng sa Botswana, bontsi bo roroma tleke-tleke serameke sa go pakola tlhaloganyo. Le tlhoma o tlhomagantse dikeledi matlhong a Batswana. Ntswe la gagwe thari le belege bontsi. Ga gona poti e ka thibang phatlha o e tlogetseng. Ga nka botsa tota mme gone o thobetseng. Ana losona ka la tholo matswakabe le matswapetswape lo itswapeditse ka mmantswitswi di tswina mamepeng a seroma mo a sa Botswana. Ba re monna nku o swela teng mme e kutlo botlhoko ke e gamolang pelo le mateng. E tlhabile maruka tlhogo kwankwetla e gopotse monei wa botshelo. Robala boroko motho a ga letlhopa. O dirile ka natla fatshe le tla sala le robalwa ke ditlhokwa.